ya guys. Nah, cakep ya guys ya. Nah, kita masukin ke sini. Satu. Terus ini kedua ya guys. Nih, Mana apa itu? warna hijau, no, cakep kan? Nah, Dua. kita masukin deh, cemplungin. Nah, ini ketiga ya guys. Tiga. Ini ketiga ya. Ini keempat ya guys ya. Ini keempat ya guys. Pala putih ya guys, pala putih. Cakep kan ya guys. Nah, terus nih ada lagi nih guys. Warna oranye. 6. Habis sampai 5. Tadi kan di 5 ya guys. Ini 6. Ini warna pink ya. Ini warna pink. Tuh, cakep kan? Ini warna apa? Warna kuning ya guys ini. Nih warna kuning. Itu warna kuning kan? 7. Itu ya guys. Tadi beli baru. Sudah habis. 6. Udah habis ya guys ya. 7. Ini warna putih lagi ya guys. Nah, ini yang selanjutnya. Apa itu baru? Baru, bentar ya guys.